Bicí kúci laiggé ar bicí jozba aiccé e bóinnar hotáganoré fúniyóre. Ki bafor muúntun fuaré mari félaiye, maar muúntu zérfuaré rep goijjé, zérfuar muúntun maaré rep goijjé. Házaro musólman fúrai félaiye Bormár decór mazé Mog bagiye. Héen hoiyóre añárar mamalaré pec goijjé ICC kuthor mazé. Hás gorí boóut din fore añára Ruáingga hoctho faiyóre, 9 bosór dóriyóre, aziya añárar mamalagan pec goijjé ICC kuthor mazé añárar kissú Gambiyar loyar ókkole. Hás gorí añára tarálla añára dilottún dua gorí, ar tarálla házar házar salam, zaáte niki ítararé Allaye hédayot ar añárar mamalagan solv goríbolla hámica ítarar dilor mazé rahámot de. Hás gorí añára beggúne tarálla dua gorí, ar añára zará zará vidiyo gorí, tará añárar fottí uggúa vidiyor mazé Gambiya hoói hashtagor estemal gorí. Ar hás gorí, thank you so much for Gambian team.